Ajaga, qalaysan? Ajaga, ökeğimde nastreni jok ne? Ajaga, old sağındım ne? Del qazır tek, taş şapka qalata sağın kütti. Gürbek qonundan jeyin bile otatti. Ayta bilsin köp ajam. Жайғалап, кім ойнайды әзір жайғалап, ешкімге ұқсатпаған жайғалап, қалайсызлап, әз жайғалап, әжеп айтып келмейді нетсе, керек болсаң бүгін ойлып кетсің, деп қорқпайын сені таң, азаммен төбе етіп тұр таң, намаз бен, ақыл айтуға ақыл керек, соңында әрекетке берекет, кредитсіз неге ұйқылау әзілік, ішіңе өте береді күбой әсіл, айтатын зат көп қой әжаға, достыларым көшіп кетті басқа қалаға, мектептің дәуіріне түсіп қалсақ, асық шөлі ойнап қане үйге қайтсақ. Назарым болсын бұл, бес қаламың самбалын сез, әжаға қалайсан, сәлем регион 95. Назарым болсын бұл, бес қаламың самбалын сез, әжаға қалайсан, сәлем регион 95. Selim region 95. Selim region 95. Selim region 95. Сәлем регион 95. Көп рахмет сайхан ажыға, жұма намазға тартқаныңа, сен болмағанда мен бұзық бола, менің бір ісім қалып қойды шала, уақытында болдық қырғызбен жүрдік, бір-бірімізге білекті түрдік, еркек салмақлы болу керек, әрекет ету керек ертерек, маманы жылатқым келмейді, досыммен қосылып қаратаумен дос болып, ажыға жолымды берсін, жүргім келмейді уақытты бос қылып, шүкір деп шүкір деп аяққа тұраман көре сен келешегімде, үйленемін тапсам болды құсасы әкемнің келешегінде. Назарым болсын бұл, бес қаламың самбалын сез, әжеге қалайсан, сәлем регион 95. Назарым болсын бұл, бес қаламың самбалын сез, әжеге қалайсан, сәлем регион 95. Сәлем регион 95. Selim region 95. Selim region 95. Selim region 95. Zafer'le sipara man. Sağımın da canım.